an lína lumanis tá Alex will tú an sin a chora tá anna wa tá dahan tú an teir an sin nach a dahan an iontatá ann dala mis ag an freisiún chumán just tháinig mé ar an CD just a himpiist is lá Lewis an Bert tá fear an guitar freisin tá sé anhá so tusa cai tú inis doing donna a story tá tú a bhhaile don Sarah sinné so tá a bhhaile ó Valencia na Spáine on ja I'm sure hell an green ag tanmh anyway but Sunday cúise tá tú an sure you know sinné so tá mé machonian Valencia le gáblion inis ach tá mar asir fai séhí chun pí a taighde an seo im láchlia like it's an hOllscoil new or just taighde person to kind of thought we go so taighde on hOllscoil atá ann is iní lein doctorach go mé hOllscoil Valencia agus tá mig donna taighde tahi kaintóirí tangacha atá mionlathe ag gahar ach gohoirithe so kaintóirí Ghaeilge in Malia Clia mar hamta no kaintóirí Catalóise in Valencia agus will tú kind of nasca dhéana viidir an dá dram tá mar is dócha bhfuil anna chuid cosúlachtaí idir an dá hás go háir tuisgúil an béir le có ceanasach in Malia Clia agus an Spanish ceanasach in Valencia tá anna chuid cosúlachtaí sna bailí is a hridin nadína son na tonga sa dá choir tuigim ach beidir difra mór ná méid na kaintóirí nach go le bhd níos mó daoine ag caint Catalónis no tá ach in Valencia fós si an Spanish an tonga cheanasach gan dair ach tá ceart go gur féidir le Valencia sin just canút Catalónis atá in Valencia is féidir le Valencia a chluisiint na sráidena beidir gachlán ó gachúpla lá agus ní hairlíonn sé sin leis an Ghaeilge de an ná ní hairlíonn tú an Ghaeilge tríd an chathair có ó minic sin so caithigh na Gael kind of ócádaí faoi le agrú sin é go dtír agus tucha céile ach chuir sé líorm mar a hána bhí mé sa chathair aniu agus bhí mé siúpa crua airí agus í lusam céim fá dúirt mé rud ag an osca bhí Gael go bra ag fearratí is seo danger just uanta tarlíonn rudí mar sin just hagann sé an nuair a dúig ort but is anmh in ardúir so sé cho tábhachtá dó sa tan mar seansach is seans go maiid Ghaeilge an duine eile agus ní bhíonna is a gcuinear inta Mas tú gur smíanamh má an fáine a caithmh nó suúhananta sé an caitham an fáine ar just ar agla go bheiceigh duine é agus go leir siad Ghaeilge mé Just orintanta níl sé cosaléir sin ní bhí meid súil ní eice mé bhí sé chunis mé a réir bhí méid pop-up Gaeltach mar chuid de sláin i móthir na gluch agus bhí duine ag caithh fáine níos mó tá legan níos mó de mé cean Is cuilim na seanléon de bhí ceann orga agus ceann I don't know agad bhfuil sé sin fós brahan sé ar ce líf is a bhí is nílam cinnte féidir le haine an fáine ceannach ní dóilm scrúdú le dé No an leh mór an daine ag an pop-up an leh sé lán hí anna a dín agus bhí grúpa ceoltóirí chumá agus bhí dín ag da a bhí sé an das so an planetá go go banúsa is dul timp donna ócádaí mar sin na ócádaí Gaeilge atá arsúil sin go dtíach so rochi mé timp na cathra ag tuairt chóirte rudí in Ghaeilge agus danig mé agalah ledína le caintóirí ledína a leiríonn an tanga go réalta and then curran tú le chéile an tráachtas nó an doctor amach an seo sinné an plan ná léirscáilna a dhéanamh os an taighde a hapáin in na háitna in a núsáidtir an Ghaeilge tá counter tá sí níos láidre a counter áirithe
beidir ná counter. agus leis chun léirú difriúil a chur fáil chum má mar chun íon díine chun níos mó taithí ag díine ar sáid na léirscáilne sin den Ghaeilge leis an Ghaeilge sa Ghaeil tacht agus an barna na háidna eile so bheith si go dat léirthe eile a bheith aghaine agus bhfuil an Ghaeilge ann tá bí kind of scapa ón na céile sa car tá right mar tá líon mat a caiintóirí sa carthar tá so so cad é de óg an céad ócáid eile nach bhfuil fláláin fós arsúil an deir seach tá fláláin fós arsúil tá céilí arsúil an nocht ceapam bhí mé ag an hOllscoil an sin tá siad ag dan na gomórtas an isis mar tá gomórta si so tá sin arsúil na nniu chomá agus tá ag dul tá ceolcurm arsúil amórach chomá ceolcurm cíle bhfuil cíle an léire so tá chundul an chomá tá rud a déanamh agam gach tá tu an óach agus meid tú ag scríb nótaíú ag déanamh tafada nó so an rudí anam ná is mallam a bheith agsúil agus ag smuoinmh nervhí agsúil so an rudí anam ná just go gnéanam tafid den na rudí smuointe hain agus mé go bra rinne aigeéis sin féilsa bhéigen was it ní gom céin far bhí sé den nó aige a smuointí a chur le céile agus é ag spástóracht sin smuoin is má bhéh agus an sin bí méid leabhar na tong agus méidsúil so go glosigh duine mé agus go sppraig sé dé. Beidir go méid sim go de furmar fógra just le déine tá caé beag amach a telacht ar bhanam caé éonscéil agus bíon Ghaeilge an banisteir agus na freistalí, bud ar an damhnach beag seo tá ceol beo le clochta. So tá fáilte rih kind of félamóí ceol, beag seisiún ceol idir man le agus a trí amach a telacht. Yes, is áit das sucar agus súbnach amach a telacht, tá sé an luas. So mas no mé sin gan down. Okay. Well listen, goim gach ra ar an obair agus beidir go méid mé ag caint leat amach an seo mar tá tú an seo don Sarah beag fáilte rót ar níor amar be. Gur mí mága. Okay, tá fáilte rót, das a bheith caint leat. Slán Alex. Slán gur mága. Slán tama.